Bienvenidos. Hoy les voy a mostrar cómo hacer un patch core. Lo que vamos a necesitar será cable UTP, pinzas crimpadoras de sujeción, un probador y jacks RJ45 de categoría 5. Sucesivamente veremos cómo hacer el ponchado en jack y después veremos cómo hacer el ponchado en patch panel. Para eso vamos a necesitar el patch panel, el jack y la pinza ponchadora de impacto. Lo primero que vamos a hacer va a ser medir y cortar el cable con las pinzas. Seguido lo pelaremos para poder encontrar el hilo de corte. Es importante que lo hagamos con el hilo de corte, ya que si lo hacemos con las se corten los cables y perdamos velocidad de conexión. Una vez pelados los cables los vamos a destrenzar para poder acomodarlos según el orden que nos indique. En este caso será cable directo. Después cortaremos para nivelar y al final pondremos el plug. Tienen que entrar los cables del plug hasta adentro para que después los podamos ponchar. Después, con el probador veremos si el cable está bien armado, prenderán los 8 LEDs. Para el cable cruzado será lo mismo, la única diferencia será que de un extremo tendremos el cable de manera normal y en el otro extremo el orden será diferente según nos lo pida el estándar. Para el ponchado en jack lo que necesitaremos va a ser el cable UTP, el jack RJ45 de categoría 5, este es de 90 grados. Y la pinza ponchadora de impacto. Lo que haremos será destrenzar el cable para después acomodarlo en el jack, según el estándar que se nos pida. Viene marcado en el mismo jack. El estándar viene marcado en el mismo jack. Arriba viene el estándar A y abajo viene el estándar B. Nosotros ocuparemos el estándar A. Con la pinza ponchadora de impacto, con la navaja hacia afuera, iremos ponchando cada cable. Es importante que no se mueva el jack ni la pinza porque podríamos romper el jack. Con fuerza lo vamos a apretar para que el cable pueda ser ponchado. Si quedan residuos podremos solo moverlo y se quitarán fácilmente. Por último, el ponchado en patch panel. En este se va a ponchar directo el cable que tenemos con el jack. Solo para hacer la prueba, este va montado en un rack, así que no debería de moverse. Con las pinzas, igual con la navaja hacia afuera, iremos ponchando. Igual que en el jack, vienen marcados los códigos de colores a seguir. Una vez ponchados todos,
revisaremos en cuál está y podremos ver si está bien ponchado con nuestro probador. Si está bien ponchado, si los cables están correctamente bien ponchados también, van a prender los 8 focos. Si no, no está bien ponchado. A veces solo hace falta volver a ponchar en el patch panel y en el jack para saber, y si no, puede haber algún fallo en el cable. De mi parte sería todo, muchas gracias.